Mesin pengulang hidup manusia. Aku pulang. Nobita? Oh, ayo sini beri salam dulu sama Bibi. Selamat siang. Selamat siang. Selamat siang. Wah, masih kecil tapi sudah bisa memberi salam ya. Anak sekarang pintar-pintar. Aku juga sudah bisa menulis nama sendiri. To-si-o. Wah, iya. Dia baru bisa menulis nama saja. Padahal umurnya baru 4 tahun tapi hebat. Kalau aku malah sudah bisa nulis pakai kanji. Nih, bagaimana? Kuenya ada 5 buah. Kalau aku makan 1, jadi tinggal 4. Wah, sudah bisa berhitung juga. Toshio memang pintar. Apanya yang pintar? Kalau aku sudah bisa perkalian dan pembagian kan. Toshio, kalau ini kamu mengerti tidak? 20 dikurang 10 adalah, aku sih bisa, jawabannya 10. Kalau perkalian kamu bisa tidak? 2 kali 4 sama dengan 8. Sudah sana, pergi saja ke kamarmu. Ini tidak adil. Padahal aku bisa perkalian dan pembagian. Menulis kanji juga bisa. Kenapa tidak ada yang memuji aku? Wajar, karena kamu sudah kelas 5, Nobita. Semua orang berpikir itu biasa. Lebih enak jadi anak kecil dong. Anak kecil yang bagaimana maksudmu? Aku ingin kembali waktu aku umur 4 tahun. Tapi tetap dengan pikiranku yang sekarang. Oh, tidak ada hal yang tidak bisa. Yang benar. Mesin pengulang hidup manusia. Mesin pengulang hidup manusia. Kamu tidak perlu berusaha mengenang masa lalu. Saat itu seperti apa? Atau pokoknya kira-kira seperti itu. Dengan sendirinya mesin ini akan mengirim pikiran kamu kembali ke masa lalu. Dan jadi bisa memperbaiki kesalahan. Wah, tapi pikiran, badan, dan kekuatan tetap seperti sekarang kan? Pasti dong. Makanya jangan sampai mengulangi lagi kesalahan yang sama. Ini baru hebat. Sekarang kamu mau kembali ke waktu umur berapa? Aku putuskan 4 tahun. Baiklah, 4 tahun. Sekarang. Aku belum pakai kacamata. Berhasil. Aku kembali ke umur 4 tahun. Iya, aku ingat nih. Iya, dulu aku juga suka main ke sini. Wah, aku kangen sekali. Hai, Nobita, kamu sedang apa sih? Kita kan sedang bermain petak umpet. Jangan main sendiri, cari kami dong. Giant, Suneo, dan Shizuka. Wah, masih kecil. Imutnya. Jangan bicara yang aneh-aneh, Nobita. Kalau main yang benar dong. Aku baru ingat, ternyata Giant memang sudah kasar sejak kecil ya. Jangan suka menindas yang lemah. Dan Shizuka sedari kecil memang sudah baik hati ya. Hentikan. Sementara aku sudah selalu dijadikan bahan ledekan. Oh iya, kita main lagi yuk. Yang lebih seru. Main sekolah-sekolahan aja yuk. Aku Macan. Aku yang jadi guru dong. Aku dong. Kan tulisannya paling bagus. Aku juga bisa nulis. Aku juga bisa nulis kok. Ya udah, kalau begitu semuanya nulis ya. Suneo. Shizuka. Takeshi. Nobita. Nobita, kamu bisa tulis kanji. Iya. Itu gak mungkin. Itu pasti asal tulis kan. Tidak, ini kanji yang benar. Pembohong. Bahang. Kita tanya saja sama paman yang itu. Paman. Huruf ini kamu yang tulis. Benar kamu. Iya benar. Oh, jadi tulisan kanjinya benar. Ini benar. Aku sungguh tidak percaya. Ini pasti bohong. Nobita tukang bohong. Jangan percaya. Ya, aku gak percaya. Ayo kita ngumpul. Lagi-lagi Nobita pulang sambil nangis. Aduh, anak itu cengeng sekali.
Sudah, jangan menangis lagi. Kamu kan laki-laki. Cup, sebelah mana yang sakit? Bibi, yang nangis sebelah sini. Nobita yang membuat mereka nangis. Nobita? Membuat mereka nangis. Aku cuma dorong sedikit saja. Apa perlu mereka diobati? Nobita, kamu tidak boleh kasar lagi sama teman ya. Baik, Bu. Ini pertama kalinya Nobita berbuat seperti ini. Namanya juga anak-anak, nanti juga mengerti. Sebenarnya saya berasal dari tempat ini. Pusat penelitian anak-anak berbakat. Walaupun anak Anda masih 4 tahun, dia bisa menulis namanya dengan huruf kanji. Saya mohon, saya ingin bicara dengannya sebentar. Kanji? Tidak mungkin. Jangankan kanji, huruf hiragana saja dia belum bisa. Aku juga bisa menulis huruf kanji yang lain kok, Bu. Oh, ini tulisan Nobita. Kok tiba-tiba bisa? Baiklah, kalau ini kamu mengerti tidak? Di sini ada apel 3 buah, dan di sini pisang ada 4 buah. Semuanya ada berapa banyak? 7 buah. 2 kali 1, 2. 2 kali 2, 4. Perkalian? 2 Terpujilah kali 3, kuda, 6. 2 kali terpujilah 4, kuda. 8. 2 kali 5, 10. 2 kali 6, 12. Ya, ini benar-benar mengejutkan. Setidaknya tes yang saya lakukan tadi kira-kira sudah hampir setara dengan tes untuk anak kelas 4 SD. Wah. Saya rasa tidak sekolah TK pun, dia bisa langsung masuk sekolah dasar. Pastinya dong. Karena kemampuannya yang sekarang kira-kira setara dengan anak kelas 2 SD. Sebenarnya aku kan sudah kelas 5. Nobita, kamu mau pipis ya? Kamu bisa pergi sendiri. Hebat, sudah berani pergi pipis sendiri. Aku jadi tidak sabar ingin cepat sekolah. Jangan berisik, ini aku. Doraemon? Bagaimana Nobita? Kamu sudah puas bersenang-senang belum? Ayo kita pulang. Hah? Pulang? Aku baru saja mulai membuat semua kagum padaku. Aku baru mulai menjalani hidupku dari titik ini. Sebaiknya kamu hentikan saja. Kenapa begitu? Di sini aku jenius. Katanya kalau besar nanti aku bisa menjadi ilmuwan atau orang besar. Tapi masa depan tidak akan jauh berbeda Nobita. Percayalah padaku. Bohong. Tapi itu benar, makanya... Iya, aku tidak mau dengar. Apa boleh buat? Karena tidak mau dengar, aku perlihatkan ini. Televisi waktu. Kita lihat sebentar, nanti kamu akan jadi seperti apa. Pertama-tama, kelas 1 SD. Tanaka, Ini saat Bu Guru membagikan hasil ulangan. Nobita, seperti biasa kamu dapat 100. 100 lagi. Ibu, mau lihat hasil ulangan hari ini tidak? Nilainya 100 kan? Tidak lihat juga ibu tahu. Aku main dulu ya, Bu. Nobita, kamu tidak belajar. Pelajaran sekolah itu terlalu mudah, Bu. Aku bosan. Ya sudah kalau begitu. Aku pergi dulu ya. Kalau aku minta kepala sekolah supaya dia lompat ke kelas 3, bisa tidak ya? Berhasil, tendangan home run. Kalau ada Nobita kita pasti menang deh. Yang begini sih tidak sulit bagiku. Iya, aku percaya. Wah, lihat aku hebat kan? Bukannya itu bagus. Kalau begitu, apa yang terjadi di kelas 4? Nobita! Dapat 0 lagi. Apa yang kamu pelajari di sekolah? Sebelumnya tidak pernah begini kan? Kenapa? Kenapa jadi begitu lagi, Doraemon? Karena apa yang kamu bisa, semua hanya sampai di kelas 2 saja, Nobita. Kamu hanya unggul dari anak-anak lain terakhir di kelas 2. Dan lagi karena selama di kelas 1 dan 2 kamu tidak pernah belajar dengan serius. Akhirnya kamu tertinggal lagi. Menurut kamu, apakah akhirnya kamu akan jadi lebih baik? Kita gagal mendidik anak kita. Kita terlalu besar kepala karena menganggapnya jenius. Ayah, ibu, Kalau begini, bagaimana bisa kamu membahagiakan ayah dan ibu? sudah cukup.
Wah, selamat datang. Aku pulang. Supaya tidak ada penyesalan, kamu harus mulai berusaha dari sekarang. Asal ada kemauan, tidak ada kata terlambat. Aku akan belajar. Nah, bagus. Nobita, kamu sudah kerjakan PR, Hah? Sedang belajar? Apa yang terjadi? Sepertinya hari ini Nobita sedang semangat belajar, Bu. Dia khawatir kalau tidak belajar nanti ibu jadi seperti di mesin tadi. Apa maksudnya? Pokoknya ibu tidak perlu khawatir soal itu.